Wel, bore da, dyma ni efo Helen Lloyd o Fastline Cabs yma yn Llambed. Diolch yn fawr, Helen, am gyfarfod efo ni yn Clonc 36 bore yma I ateb chydig o gwestiynau. Wel, Helen, be ydy'r heriau y challenges da chi wedi gwynebu fel busnes ac hefyd fel teulu dros y deuddeg mis diwetha? Ni wedi gorfod addasu y ffordd ni'n gweithio. Ni wedi gorfod jwglo lot gyda'r plant bod gydre a rhedeg y busnes. Ni wedi gorfod wneud yn siŵr bod y busnes dal yn rhedeg a cadw ni'n saff, cadw plant saff, cadw pawb arall yn saff. Ni wedi delio mwy gyda'r contracts achos mae hwnna just yn rhwyddach I ni I gwybod ble ni wedi bod, pwy ni wedi pigo lan. So mae fe'n bach rhwyddach I cadw pawb yn saff. Da iawn, diolch yn fawr iawn ti. A'r cwestiwn nesaf wedyn ta, ti wedi dechrau sôn am hwn yn barod, sut ydych chi wedi addasu, ydy adaptio dros y deuddeg mis diwetha? Ni wedi gorfod addasu gyda gwisgo masg, glanhau dwylo mwy aml, glanhau'r ceir rhwng pob galwad I ni wneud, wneud yn siŵr bod pawb yn ar wahân, bod nhw ddim yn rhy agos, wneud yn siŵr bod popeth yn cael ei glanhau ar ôl pob run fel wedys I. A wedyn Helen, be ydych chi wedi ddysgu dros y cyfnod clo yma? Ti'n meddwl mai wedi bod yn cyfnod anodd, cyfnod anarferol, dieithr iawn. So be ydych chi wedi dysgu fel teulu a hefyd fel busnes wrth I ni symud ymlaen rwan o'r cyfnod clo? Ni wedi dysgu bod pobl lleol yn... Bod yna'n defnyddio mwy ar y busnes, ie? Ydy pethau wedi dod yn chydig bach yn haws wrth i'r plant fynd yn ôl i'r ysgol ag ati? Mae fe wedi, ydy, achos mae nhw'n ôl yn ysgol nawr, so sy'n eisiau I ni delio gyda jynglo homeschooling a wneud contracts hefyd. So mae fe bach yn rhwyddach bod nhw yn ysgol. A obviously ni'n gallu wneud mwy ar y tacsis nawr tra bod nhw'n ôl yn ysgol. So sy'n eisiau I ni delio gyda nhw mor gymaint a oedd eisiau. Wel, diolch yn fawr iawn I ti, Helen, am ateb cwestiynau Clonc 36. A gai ddim mynd o ddau I chdi a'r teulu a'r busnes hefyd Fastline Cabs yma'n Llambed wrth i'r ni ddod allan o'r cyfnod clo yma ac wrth I bethau ddod I ryw fath o normalrwydd newydd yn y cyfnod dieithr yma dyn ni wedi bod yno fo. Diolch yn fawr iawn I ti a dymuniad y gorau.